Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа араионтә усбарҭақәа рхантәаҩцәа шьақәдырӷәӷәеит. 75 шықәса ихыҵит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, апрофессор Зураб Џьапуа. Уажәшьҭа иҟоуп алшара аҳәаа уахымсӡакәа Урыстәыла амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга аиура. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иаку асоциалтә шәахтә азы азакәан актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Иара убасгьы арепатриантцәа рзы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа аларгалеит. Уи иазԥхьагәанаҭоит амҩатә фонд алымҵакәа, егьырҭ абиуџьет анҭыҵтәи афондқәа рахь иҟоу ашәахтәқәа рҭыԥан иаку асоциалтә шәахтә аԥҵара. Адепутатцәа ирыдрымкылаӡеит амилаҭтә инвесторцәа аҳәынҭқарратә цхыраара рыҭаразы азакәан. Азакәанԥҵаҩцәа хәҩык араионтә усӡбарҭақәа рхантәаҩцәа ралхра азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Маӡалатәи абжьаҭара алҵшәақәа рыла Гагра араион Асида Аргәын, Гәдоуҭа Людмила Ҷанба, Аҟәа Кристина Иазычба, Гәылрыԥшь Марина Ануа, Гал Кама Лашәриа аусӡбарҭақәа рхантәаҩцәас ишьақәдырӷәӷәеит. Иара убас Кристина Аҳәба Тҟәарчал араион аусӡбарҭа ӡбаҩыс. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны ақалақь ргылареи аргылареи ркодекс аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан. Иара излаҳәо ала, аргыларақәа аҭыԥантәи анапхгараҭаратә усбарҭақәа рҟынтәи ахылаԥшра ҷыда рыҭахоит. Алицензиа змам ауаа иҳәынҭқарратәым аекспертизақәа рымҩаԥгаразы азакәан азин рнаҭаӡом. Абзац 3 части 2 статьи 92 изложить в следующей редакции. Негосударственную экспертизу имеют право проводить только специалисты, аттестованные центральным органом государственного управления, уполномоченным в области градостроительной, строительной деятельности. А было лицензия. Тем самым мы упростили так называемый доступ и быстрого формы получения того самого разрешения на строительство после прохождения экспертиз. Асессиа аилатәараҿы убасгьы 2022–2025 шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара апрограмма аусуразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аиҭакрақәа ралагалара иақәшаҳаҭхеит. В 2024 году были определённые ограничения в части оказания финансовой помощи со стороны Российской Федерации, ввиду чего мы не смогли произвести индексацию, достигнуть тех целевых значений, которые у нас были запланированы по основным категориям работников. Это в сфере здравоохранения, образования, культуры, науки и спорта. Ввиду чего эти изменения, индексацию мы планируем произвести в рамках текущего финансового года в тех показателях, в которых они были утверждены на 2024 год, ввиду чего мы и предлагаем эти изменения, чтобы в этом объёме утвердить целевые значения. Адепутатцәа актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы Аԥсны иахьаҵанакуа агәаларшәагатәи аинвестициатәи монетақәеи агәаларшәагатә банкнотақәеи реикәыршаразы азакәан рыдыркылеит. Аԥсарк 10 мааҭк артәоит, амилаҭтә валиута аурыс ԥарақәа рахь рыԥсахра ҟалоит. Изображения, размещаемые на монетах и банкнотах, могут включать сюжеты, посвящённые флоре и фауне Республики Абхазия, отражающие их разнообразие и особенности в различные исторические периоды. Говорили с Национальным банком, который выпускает банкноты, и, значит, сказали о том, что монеты, на которых флора и фауна изображена, они представляют большой интерес, да, потому что красивые очень банкноты. При всём уважении к нашим руководителям и заслуженным людям, в мире не всех знают, но, конечно, оставят часть банкнот, особенно значимых, да. Поэтому, чтобы быть представленными на международных выставках, решили включить это в соответствующий закон. Убасгьы аилатәараҿы адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагаразы азҵаарақәа рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба Владислав Арӡынба ииубилеитә шықәса инамадан иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа иалацәажәеит иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭа Владислав Арӡынба иорден ашьақәырӷәӷәаразы азакәанопроект. Иара убасгьы ирыдыркылеит Ибрагим Чкадуа режиссиорс дызмоу Владислав Арӡынба изку адокументалтә фильм аҭыхразы апроект. 1992 шықәсазы Владислав Арӡынба Ҭырқәтәыла иҟазаара иазку адокументалтә фильм аҭыхра. Аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр апроект. Акомиссиа иара убасгьы иалацәажәеит арежиссиор Ҭемыр Кәыкәыскьыр иқәыргыламҭа аныҳәатә еилатәара аиҿкаара. Уи имҩаԥгахоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы лаҵарамза 14 рзы. Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» Нарҭ Абыхәба иҭаацәеи иҭынхацәеи ирыдышшылоит. Ҳара ҳзы ари трагедиоуп, шәгәырҩа шәыцеиҩаҳшоит ҳәа рыҩуеит ателеграм-канал «Абхазский вестник» аҿы. Ареспублика Ҟрым агәабзиарахьчара аминистрра Аԥснытәи ашкол хәыҷ иԥсҭазаара дахьалҵыз афакт ала агәаҭара мҩаԥнагоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿ хымз ирҭагӡаны имҩаԥгаз аусура аихшьаалақәа ҟаҵан. Аиԥылара далахәын аминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут. Ҳазҭоу ашықәсазы ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара лаҟәит хә-цәгьоурак рыла, ҵыԥхтәи иаҿурԥшуазар. Аӷьычра акәзар, фба рыла еиҳауп ҵыԥх уажәааны аасҭа. Аԥсны араионқәа рҟынтәи аихшьаалақәа рыманы иқәгылеит раионцыԥхьаӡа аҩныҵҟатәи аусқәа рхаҭарнакцәа. Анаркотикатә маҭәашьарқәа рганахьала иалкаауп 40 факт, уи ахыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа еиҵоуп. Иазгәаҭатәуп рхы ишадырхәо анаркотикатә маҭәашьарқәа ҭызҵаауа агазтә хроматограф. Иара иалнаршоит инарҭбааны амаҭәашьарқәа зегь рыхкқәа ралкаара. Ҳтәыла ауааԥсыра ирымоуп алшара аҳәаа иахымсӡакәа Урыстәыла амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга аиура. Уи азы Аԥсны иааны иҟоуп Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭаҿы иаарту ауадақәа рҿы ауааԥсыра рдокументқәа рыдыркылоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсни Урыстәылеи ртәылауаа шәҟәқәа, амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга. Абарҭ роуп иаҭаху иҿыцу Урыстәылатәи амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга Аԥсны аиуразы. Абар мышқәак роуп иҵуа ас еиԥш аршаҳаҭгақәа ҳреспубликаҿы аҟаҵара иалагеижьҭеи. Ауааԥсыра мышкы иалагӡаны 200-ҩык инареиҳаны ирыдыркыларц рылшоит. Ишыжәбо еиԥш, агәаранқәа шьақәгылаӡам. Раԥхьа рҽанырҵоит асиа, анаҩс ирзалху аамҭаҿы иааины, иаарту аԥенџьыр аҿы ршәҟәқәа аларҵоит. Аҩаша инаркны асабшанӡа ашьыжь асааҭ 9 рзы аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа иазалху аҭыԥ аҿы ауааԥсыра рыдкылара иалагоит. Амашьына арныҟәцаразы Урыстәылатәи адокумент аҳәаа иахымскәа ҳреспубликаҿы ауааԥсыра рзыҟаҵара алыршахеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини реиԥылараан. Уаҟа иалацәажәан аҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаа аршаҳаҭгақәа роуразы ирмариоу амҩа шазыԥшаатәу. Уи ашьҭахь Владимир Путин идҵа ҟаҵарала аусура еиҿкаахеит. Иахьазы амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭгақәа роураны иҟоуп 30 нызқьҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Аус зырманшәало акәхеит Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Дара рхыԥхьаӡара быжьҩык рҟынӡа инаӡоит. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Дамеи Аҩӡба иҳәоит, иахәҭоу амыругақәа рыла еибыҭаны дара русбарҭаҿы ишаартыз ԥшь-уадак. Раԥхьатәи амшқәа рзы агәаранқәа шьақәгылозгьы уажәы асиа рҽанҵаны ауааԥсыра ааиуеит, мышкы иалагӡаны ирыдыркылоит 250-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Ишыжәдыруа еиԥш, 2014-и 15-и ашықәсқәа раан ҳауаажәлар ирыԥсахыр акәын, абарҭ аурыс ашәҟәқәа роура акәын. Шықәсык иалагӡаны аимадара ҳабжьоуп ҳара ҳколлегацәа ҳареи Урыстәыла изыԥсахыз 7000 рҟынӡа инаӡон. Уажәы ишыжәдыруа еиԥш, аԥҵа ҿыц напы аҵарҩит, 2025 апрель 1 нахыс, 26 шықәсанӡа апрель 1-нӡа шықәсык аамҭа ҳарҭеит ҳара, ҳауаажәлар иахьымӡаз аԥсахра Урыстәыла ицаны аҭагылазаашьа рырҭеит, абра ҳа ҳҿы иааны, абра ирыԥсахырц. Ҳколлегацәа Урыстәылантәи быжьҩык арахь иаарышьҭит. Дара аанӡа ахыԥхьаӡара шаауаз ҳдыруан, рҭыԥқәа рхианы иҳаманы, сгәы иаанагоит, иҳалшеит аҭагылазаашьа рыҭара абарҭ акабинетқәа рҿы. Арҭ ақьаадқәа ара иаларҵо мчыбжьык ахь ҩынтә Урыстәыла иаҳгоит. Иҟаҵаны, нас арахь ианааҳгалак, ираҳҭоит. Хәымш иалагӡаны иҟаҵаны ирзаҳгоит. Дамеи Аҩӡба иҳәоит, аршаҳаҭгақәа рыԥсахра шымҩаԥысуа шықәсык иалагӡаны, уи аамҭа иҭагӡаны зегьы рдокументқәа роуеит. Иахьазы ауадаҩрақәа ҳәа акгьы ҳамам, ишахәҭоу еиԥш аусқәа цоит, иҳәоит иара. Ҩымш ртәы уҳәозар, 300 иреиҳауп арзаҳалқәа аанзыжьыз. Иара уи адагьы ҩымш аԥхьа сҽанысҵазгьы 300 рҟынӡа инаӡоит. Сгәы иаанагоит, иаҳдыруан ахыԥхьаӡарала даара ишырацәахоз, ари аҟара ҟалоит ҳәа ҳаздырӡомызт. Убри азыҳәаны аԥхьа иҟаҵаны иҳаман хҭыԥк адкыларҭа, хыԥхьаӡара ианаҳбо ари аҟара аҭагылазаашьа ҳаман еиҭа ацҵара азыҳәан. Иааидкыланы иуҳәозар, мышкы иалагӡаны иҳамоуп рҩыза алшара, 250 рҟынӡа ауаа рыдкылара. Ауааԥсыра ракәзар, ианааитәу аамҭа рдыруеит, ирзалху аҭыԥ аҿы инеины ршәҟәқәа аларҵоит. Дара ирҳәоит, Аԥсны ас еиԥш аҭыԥ ахьаартхаз русқәа шарманшәало, зегьы аҳәаа иахысны аршаҳаҭга аҟаҵара рылшаӡом. Имырхьааӡакәа ирмарианы ҳтәылаҿы ашәҟәқәа ахьыҟарҵаша аҭыԥ ахьаартхаз краҵанакуеит, рҳәон дара. Иҟоуп ирацәаҩны уахь Урыстәыла ицаны иҟазҵахьоу, аха аиаша ҳҳәар, уа, нас, уадаҩрақәак, уадаҩра ҳәа, нас, ицатәын, иаатәын, уа дарагь ашәҟәқәа иадгалатәқәаз ыҟан, нас, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ишырҳәоз ала, изымариамыз рацәаҩуп, сара убырҭ рхыԥхьаӡараҿ соуп, уа сцо-саауа исылшомызт. Ҳахьааиз иманшәалоуп зегьы, ирацәоуп, баранк ҳақәгылан, уаҩы акагьы ыҟаӡам. Мамзаргьы зҵаарак ҳамазар, ԥынгыла ҳәагьы акагьы азгәасҭом сара хаҭала. Асиагьы сҽанысҵеит жьымҭан, нас шьыбжьон уааи рҳәан, ашәҟәқәа еидкылатәыз сарҳәеит, адокументқәа ҳәа изышьҭоу еидкылан сааин, абыржәы срыдыркылан. Абасала, шықәсык иалагӡан ҳтәыла ауааԥсыра ирымоуп алшара амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга ҿыцқәа риура. Фатима Гергиаԥҳа, Храм Џьба, Аԥсуа телехәаԥшра. 65 шықәса ихыҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, аепосдырҩы, кавказҭҵааҩ, филологиа ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иатәу нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр анапхгаҩы, Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ хада, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Зураб Џьапуа. Аҭҵаарадырраҿы илагала азгәаҭан, имш иара аҽны инапаҿы иҭан ахьтәы медали аԥаратә ҳамҭеи. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 65 шықәса маҷым, аха иагьырацәам аҵарауаҩ изы. Уи иҭҵаарадырраҿы иҭәымҭа данҭагылоу аамҭоуп рҳәоит. Ишьҭахьҟа ишьҭоуп ирҳаз адыррақәеи аԥышәеи, иаԥхьаҟа алҵшәа аазышьҭуа апроектқәа. Акыр шықәса раахыс Зураб Џьапуа аҭҵаарадырреи анапхгараҭаратә уси еилеигӡоит. Уи аус ицызуа ишазгәарҭо ала, ибзианы иқәҿиоит. Аҵарауаа ирҳәоит арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны академиа аҿиарамҩа ишанылаз. Аҭҵаарадырраҿы еиӷьӡарақәа рзы имшира аҽны Зураб Џьапуа инапаҿы ахьтәы медал ирҭеит, иара убас уи иацуп 200 000 аԥаратә ҳамҭа. Джотовичу. Иколлегацәеи иҩызцәеи еиуеиԥшым азеиӷьашьарақәа изыркит, аха еицҿакны ирҳәоз акы акәын Зураб Џьапуа инапхгарала аԥсуа наука даҽа ҩаӡарак ахь ишнеиз. Аҳәаанырцәтәи аҭҵаарадырратә усбарҭақәа жәпаки дареи аимадарақәа рыбжьарҵеит. Иахьа ҳҵарауаа алшара рымоуп еиуеиԥшым аусхкқәа рхырхарҭала ҳтәыла иахәаша аҭҵаарақәа рымҩаԥгара. Ихабыхацрақәа, иааԥсара дуқәа рзыҳәаноуп. Иахьа ҳара ҳазҿу аус аҿы ҳзықәгәыӷуа Урыстәылатәи анаукақәа ракадемиеи ҳареи ацҳа ӷәӷәа иҳабжьоу ауасхыр шьҭазҵаз, иахьагьы наҟ-ааҟ аимадара ӷәӷәа алзыршо Зураб Џьота-иԥа иоуп зегь раԥхьа иргыланы. Зураб Џьота-иԥа абри дахагылеижьҭеи хәыҷык еиҭа ҳаиҵыҵуа ҳалагеит, хәыҷык еиҭа инырҭбааны ҳхәыцуа ҳалагеит. Аамҭагьы иаҳнарбоит. Абыржәы аҵыхәтәаны иҟалаз ахҭысқәа еиқәыршәаны иҟоу, адокументқәа еиқәыршәаны иҟоу, Урыстәылатәи академиа, Курчатовский центр ҳәа иҟоу, урҭ хазы, урҭгьы еиқәыршәаны иҳамоуп. Зураб Џьапуа аҭҵаарадырратә хырхарҭа хаданы имоуп аепосҭҵаара, аха убри инаваргыланы имоуп имаҷымкәа амифологиа, аепикатә жәабжь еиҭаҳәара ҷыдарақәа, афольклор, атекстологиа, аетнофольклорҭҵаара, афольклортә текстқәа рҭыжьра, алитературатә критика уҳәа ирызку астатиақәа. Инапы рылакуп аекспедициатәи, архивтәи усурақәа. Авторс дрымоуп 260 инареиҳаны аусумҭақәа. Аха иԥсҭазаара апроект хаданы дахәаԥшуеит Нарҭаа ирызку аатомкны иҭыҵыз аԥсуа фырхаҵаратә епос. Зураб Џьапуа илиршахьоу даараӡа ишырацәоугьы, еснагь иҟазара, идыррақәа реихаҳара, рырҵаулара дашьҭоуп. Уи аҿы ицхыраагӡа дуны иԥхьаӡоит Аԥсны еиԥш ҳтәыла аанҭыҵгьы имҩаԥысуа еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә форумқәеи аиԥыларақәеи рылахәхара. Уи аҵарауаҩ ишьақәгылараҿы акрызҵазкуа усны дахәаԥшуеит. ҳакадемиа, ҳаинститутқәа, ҳҵарауаа, хымԥада разҟы рымоуп. Иашоуп, аибашьра ашьҭахь даараӡа ауадаҩрақәа ҳархысхьеит, ҳарҿысхьеит, заҟа уҭаху, заҟа шәҭаху, аха абыржәы уигьы Анатоли Иванович, егьырҭ ҳколлегацәа ирҳәеит, абри Москватәи ҳныҟәарақәа роума, Грозный иҟоума, Китай иҟоума, ҽаџьароума, абри саргьы избо салагеит, сколлегацәа шәаргьы ижәбоит хымԥада, абри блаҿыцла азхьаԥшра ҳауа ҳшалагаз. Ҳаицәажәарақәа ҳара Урыстәылатәи аҵарауааи ҳареи ҳаимадарақәа рыда, ԥхьаҟа ҳцара хьанҭоуп хымԥада, иуадаҩуп. Убри аҟынтәи Урыстәылатәиқәа, Урыстәыла анҭыҵгьы ҳаимадарақәа иҵегь иҭбаахоит хымԥада. Зураб Џьапуа иԥсҭазаара азикит афундаменталтәи апрактикатәи проблемақәа рыӡбараан ҷыдалатәи абаҩхатәра зҭаху, адунеи аҿы зегь реиҳа иаҭахны иҟоу, еснагь ахшыҩзышьҭра змоу аусхк, анаука. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы ашәарҭадаразы аурок мҩаԥысит. Ашкол хәыҷқәа амҩатә ԥҟаррақәеи рдырра адагьы, абылра, амашәырқәа, егьырҭ аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан ахымҩаԥгашьа рзеиҭарҳәеит. Аурок мҩаԥнагеит азинхьчаратә усбарҭақәа рассоциациа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рыцхыраарала. У кого есть желание, можете на отдельном листочке. Все по очереди. Аҟәатәи алицеи-интернат ашҭаҟны даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа ахәыҷқәа рзыҳәан аусмҩаԥгатә еиҿкаан, дара рыблала ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман амцарцәагатә машьына уи иҟанаҵо ацәгьоура ахьыҟалаз аҭыԥ, уи ахҭыс аилкааразын аусура шымҩаԥысуа уҳәа абарҭқәа рзеиҭаҳәан. Первая задача наша была — это популяризация правоохранительных органов, привлечь молодёжь к силовым ведомствам. И возникла идея вместе с коллегами с Министерства по чрезвычайным ситуациям, Министерства внутренних дел организовать такое мероприятие, которое будет интересно детям, не теоретическое, а практическое, где они могут увидеть, как спасатели тушат пожар, как милиционер-криминалист проводит осмотр места происшествия. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҵара министрреи ирыӡбаз аус аиаша азыҳәан алҵшәа бзиа змоу акы акәны иԥхьаӡоуп аҿар рааӡараҟны. Сгәы иаанагоит, даара ахәыҷқәагьы иргәаԥхеит, ҳара адуцәагьы ҳгәаԥхеит, избанзар, ауаҩы иԥсҭазаара амашәыр иҭамгыларц, убри аԥырҟәҟәааразы ахәыҷқәа, нас абра аинтернат иҭоу ахәыҷқәа ижәдыруеит, аҩныҟа ицоит, иаауеит, сабшала, шәахьала амҩан ихырҵәома, абри зегьы ишахәҭоу иахьа дара ирзеиҭарҳәеит, анаҩсан лабҿаба иддырбеит. Ахәыҷқәа ргәаҵԥыҳәан иахәаԥшит абри амцарцәара машьына иара ахаҭа, насгьы убри ауас шалыруа дырбеит дара. Цель этого мероприятия — привлечь в наши правоохранительные органы, пригласить на учёбу. Министерство внутренних дел и Министерство по чрезвычайным ситуациям предоставляет целевые лимиты в высшие образовательные учреждения Абхазии, так и России. Агәалаҟазаара бзиа змаз, ирзымҩаԥыргоз, ирзеиҭарҳәоз, хшыҩзышьҭрала иазыӡырҩуаз ашкол хәыҷқәа ирзеилымкаауаз иазҵаауан, досу рхазы аналкаақәа ҟарҵеит. Сара избеит зегьы ахәыҷқәа ргәалаҟазаашьа, зегьы шыргәаԥхаз. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп иаҳзеиҿызкааз зегьы. Иахьа иаҳбеит амца зладырцәо, аԥсҭазаара амца зладырцәақәо, убри зегь ҳара иаҳбеит ара. Хазын иалыскааит, исгәаԥхеит иӷәӷәаны абарҭ отпечаток, ну, напашьҭра аныргоз. Сара саԥхьа исҭахуп амца еицәарасы усура сҟаларц. Избаз даараӡа исгәаԥхеит зегьы, именно абри адуқәа иаақәаз амашьынақәа, убри еиҳарак исгәаԥхеит. Иаҳаиҭазҳәоз аҷкәынцәа иҳаилдыркааит ишыҟаҵатәу, иҟаҵатәу, ишаҳҵароу. Иаҳдырбақәаз ала сара иаҳа исгәаԥхеит абарҭ амилициацәа иаарҵақәоз атапанчақәа анаҳдырбоз, дара ауаа аныркуа, амашьына иақәтәан аскорость зқәу убырҭ иҟарҵақәоз еиҳарак исгәаԥхеит. Амашьынагь дара ртәы исгәаԥхеит, убра абжьқәа иаанаҵо, АМЧС-раагьы ауаа ишрыцхраауа исгәаԥхеит. Иҭабуп идуӡӡан иаҳшәырбаз, иахьа иаҳзаашәҵаз ҳа зегьы ҳзыҳәан. Наше мероприятие проводится впервые сегодня в лицее-интернате. Это мероприятие мы будем проводить по всем районам нашей республики вместе с нашими коллегами, молодой командой Ассоциации силовых ведомств, привлекать детишек к здоровому, правильному делу. Аиԥырҵрагьы рҭахӡам, излазбо ала, имҩаԥгатәуп, ҳәарада, ахымҩаԥгашьа здыруазар, сгәы иаанагоит, арыцҳарак ҟаларгьы, иаҳа ибзиан, ибзиан уалҵуеит ҳәа, аӡәи-аӡәи еицхыраара ҟарҵар ауеит, ахәыҷқәа рзыҳәан ари бзиоуп. Анаҩсан иаҭа, ихәҭа ӷәӷәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абыржәы абри апрактикатә иаҳбо анаҩсан имҩаԥгахоит алекциа ҳасабала 10-тәи, 11-тәи, инарҟынӡа 10-тәи аклассқәа инадыркны, ҳаԥхьаҟа абри аҩыза апрофессиа алырхырц еиԥш, аҭагылазаашьақәа иаԥҵоу, иарбан иреиҳау аҵараиурҭақәа Урыстәыла ишрыдыркыло, абри зегьы-зегьы, абригьы сгәы иаанагоит, апрофориентациа ҳәа изышьҭоу, убри аусгьы иахьа абра иалаҳагӡоит. Иҟалар ауеит ахәыҷқәа изгәаԥханы убри амҩа лызхуа. Ла иабо хы иаԥсоуп шырҳәо еиԥш, игәныркылаз маҷым, иҟоуп раԥхьаҟа зхатәы занааҭқәагьы алызхыз. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Мшаԥымза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, анаҟә хылоит, уахынла 4, 10, ҽынла 13, 18 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.